Ymgrymwn ac ymgrymwn, plygwn ein gliniau ger bron yr arglwys a'n gwnaes, oherwydd ef yw ein Duw, a ni'n bobl iddo a defaid I borfa. Wel, bore da I chi gyd, I bawb sydd yn weladwy ac wrth gwrs i'r rhai sydd yn anweledig I ni yma, ond sydd yn ymuno â ni ar Zoom. Croeso mawr I chi. Braf iawn i'w cael cwmni yn yr ystafell dechnolegol na Morgan Owen. Ac mae o'n ffrind mawr I Martha ni, a mae Martha ni yn cael ei phenblwydd heddiw yma, felly mae'n ddiwrnod da. Dyma ni. Fe ddechreuwn ein haddoliad y bore yma drwy gyd ganu Rhif yr Emyn 311. Cyffelib un I'm Duw, ni welodd dair na neb. Does un creadwr byw, gymherir iddo ef. Cyflawnder mawr o ras di-drai, sydd ynddo fythol yn parhau. Ac yn y blaen, Rhif yr Emyn 311. Daw'r darlleniad y bore yma o'r ail bennod o'r Efengil yn ôl Iowan. A dyma ddigwyddiad sydd ond i'w weld yn cymryd yn cael ei adrodd gan Iowan. Y briodas yng Nghana. Y trydydd dydd yr oedd priodas yng Nghana Galilea, ac yr oedd mam Iesu yno. Gwahoddwyd Iesu hefyd a'i ddisgyblion i'r briodas. Pallodd y gwin ac meddai mam Iesu wrtho ef, nid oes ganddynt win. Dywedodd Iesu wrthi hi, wraig, beth sydd â fyny di a mi? Nid yw fy awr I wedi dod. Dywedodd ei fam, wrth y gwasanaethyddion, gwnewch beth bynnag a ddywed wrthych. Yr oedd yno 6 o lestri cerrig I ddal dŵr, wedi gosod ar gyfer defod glenhad yr Iddewon. A phob un yn dal 20 neu 10 o alwyni. Dywedodd Iesu wrthynt, llanwch y llestri a dŵr, a llanwasant hwy hyd yr ymyl. Yna meddai wrthynt, y nawr tynnwch beth allan ac ewch ag ef I lywydd y wledd. A gwneithant felly.
Profodd llywydd o wledd y dŵr, a oedd bellach yn win, heb wybod o ble yr oedd wedi dod, bod y rhai oedd yn gwasanaethu a fy'n tynnu'r dŵr yn gwybod. Yna galwodd llywydd o wledd ar y briodfab, a meddai wrtho, bydd pawb yn rhoi'r gwin da yn gyntaf, ac yna, pan fydd pobl wedi meddwi, y gwin salach. Ond yr wyt ti wedi cadw'r gwin da hyd yn awr. Gwnaeth Iesu hyn, y cyntaf o'i arwyddion, yng Nghana Galilea. Amlygodd felly ei ogoniant, a chredodd ei ddisgyblion ynddo. Wedi hyn, aeth ef, a'i fam, a'i frodyr, a'i ddisgyblion i lawr i Gapernaum, ac aros yno am ychydig ddyddiau. Boed bendith Duw ar y darllen, a'r gwrando o'i air sanctaidd. Hyfryd gweld pawb yma, ac hyfryd gweld dau o Salem. Hyfryd iawn eich gweld chi. Diolch i chi am ddod. Fe barhawn ein haddoliad y bore yma drwy gydganu 402. Hapus wy fi am fod Iesu yn y nef, heddiw'n fy ngharu, fy ngheidwad i'w ef. Dweud mae y Beibl y gwrendi fy nghri, Iesu sy'n rhoddi ei gariad i mi. Iesu sy'n rhoi ei gariad i mi, cariad i mi, cariad i mi. Iesu sy'n rhoi ei gariad i mi, cariad i mi, bob dydd. Rhif yr emyn 402. Gadewch ni nawr gynorthwyo ein gilydd mewn gweddi. O Dduw tragwyddol, yr un a osododd gariad wrth galon dy greadigaeth, a'r llywenydd yn nwylo graig a gŵr, a'r wledd briodasol yn symbol o ddeyrnas, deiwn yn awr i'r orsedd rasol, mwyn gweddio am dy bresenoldeb yn ein bywyd beunyddiol, fel yn
y briodas yng Nghana, Galilea. Pan ddaeth y gwyn i ben, nid dygnwch dyn a'i adferodd, ond drwy fwriad ath ewyllus. Nid cynllun dynol, ond gras dwyfol. Arglwydd Iesu Grist, ti wnaeth y cyffredin yn anghyffredin ac yn gysygredig, y dŵr yn win, y pryder yn lawenydd. A ddolwn di am dy allu i droi'n hanobaeth yn obaith, ein diffyg yn ddigonedd, ein dŵr dyddiol yn win llawen y deyrnas. Fe'n atgoffir nad oes angen teml fawr na defod i brofi dy ogoniant, ond llestri gweigion, a cholon agored a pharod. Gwna ni felly yn gyfrwng parod i'th air. O arglwydd, boed i ni fel y gweision hynny yng Nghana, wrando yn ofalus ar dair, a llenwi'r llestri gyda dŵr yn llawn ffydd, heb amau ac heb oedi. Rhoi ni wybod yn ein bywydau fod y wirthiau'n dechrau yn y mannau syml, yn y mannau cyffredin a nisgwyl, fel y gallwn ninnau brofi trawsnewid. Pan fyddwn yn colli'n gobaith, pan fydd camgymeriadau ac argyfyngau yn dod i'n gwaith o ddydd i ddydd. Cofio ni am y gair, gwnewch beth bynnag a ddywed wrthych. A rhonerth i ni, felly, i ifeddhau, hyd yn oed pam nad yw'r nod yn amlwg. Arglwydd, diolch am y gwyn da sy'n dod. Nid yn unig un cof am y cyfnod a fu, ond un presennol. Par un cymunedau brofi adnewyddiad, nid trwy hyfdra, balchder, ond trwy gariad, nid trwy dwrw, ond trwy dy bresenoldeb tawel llawn gras. Yngoleinir y arwydd cyntaf hwn, y wyrth gyntaf yn y briodas, boed i ni gredu fel y disgyblion hynny a gweld ogoniant yn y llefydd sy'n ymddangos yn ddibwys, ond sy'n llawn o obaith pan rwy ti yn ein plith. Gwyn da y deyrnas, llifed trwy'n gwaith, ein teuluoedd, ein heglwys a'n gwlad. Gwyn bendith dair. O dad tragwyddol ar y bore hwn, dyro fywyd a bwyd i'r newynog, dŵr i'r sychedig, iechyd i'r clwyfedig, a phreswylfa i'r digartref. Cliw ein cri y bore yma am Gaza. Tra bod gwaed y diniwed yn cael ei dywellt, tra fod plant heb noddfa, rho stop ar y dinistyr. Rhoedd bobl y gallu a'r awydd am gadoediad gwirioneddol. Gweddiwn dros y rhai sy'n gaeth gwyslon yn Israel a Gaza, plant, dynion a gwragedd dan glo, heb lais, heb waredigaeth.
boed i wleidyddion glywed llais y cymod uwch lawr gynnau a'r griddfannau. Rhowaredigaeth lle mae anobaith fel yng Nghana, newidiau'r gwacter yn ddigonedd, a'r dagrau'n fendith. Boed y dangnefedd yn torri trwy wal haearn y gelyniaeth, ac i'r gwyn da lifo, i ychau byd clwyfiedig. Yn enw Iesu Grist, tywysog tangnefedd, pen mawr yr eglwys, yr hwn addysgodd i ni'r weddi'r fawr, ein tad, ein tad. Yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y denas, neler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyrwy ni heddiw yn ar y gynnydd, maddau ni, ac nac arwain ni'n rofegaeth, wared ni'n cadw, yn seiddo sydd yw'r ddenas, am nerth a gyhoedd, yn sysau. Amen. Ein trydydd hemyn y bore yma yw rhif 406. Dowch blant bychain, dowch i foli'r Iesu, cariad Duw, cariad Duw. Dowch blant bychain, dowch i foli'r Iesu, cariad Duw, cariad Duw. Rhif yr emyn 406. Wel, dyma ni yn nhymor y priodasa. Ga i ofyn cwestiwn i chi y bore yma. Pryd oedd y tro diwetha i chi edrych ar eich album priodasol?
neu ar lun priodas aelod o'r teulu, neu edrych ar lun priodas ffrind efallai o'r gorffennol. Dyn neu ddynas ddewr yw'r sawl sydd yn edrych ar ei halbym priodasol. A beth ydych chi'n sylwi arno? Yn amlwg, sut mae dyn wedi heneiddio. Ond heblaw am hynny, beth arall? Beth arall? Yr hyn sydd yn taro fi na nifer o weithiau ydy gweld ffrindiau clos sydd bellach yn ddiethyr i chi. A rhai sydd yn drist iawn wedi'n gadael ni. A dwi wedi cyrraedd yr oedran bellach pan dwi'n mynychu'n amlach gwasanaethau diwedd o oes yn hytrach na gwasanaethau dechrau bywyd priodasol. A mae rhywun fel finna yn yr oedran, mae peth prin bellach i'w cael gwahoddiad i briodas. Ond, yn eithriadol ym mis Mai diwetha cefais i fynd i briodas am y tro cyntaf a hynny ers 40 o flynyddoedd. Dipyn o gamp. Felly, yn rhyfedd iawn dros y Sul diwetha cefais i gyfle i wisgo siwt briodasol, gŵr, sydd bellach wedi'n gadael ni. Na i weld os di'r dechnoleg ma'n weithio. Dyna ni. Y gŵr ar yr ochr chwys yna. A dyna fi ar y dde yn ei wisg briodasol o. Ac wisg, fel y gwelwch chi, Lydewig. Ac fi yn fanna gyda'r bobl mawr y byd Llydaw, esgob camper yn fanna. Bues i, fel y gwyddoch nifer o'na chi, ar Bererindod neu Bardwn yn Locrono a Pardwn Sant Rono. Yn ddiddorol, cefndir penderfyniad mynd i Lydaw oedd adduned. Oherwydd ar droswy y flwyddyn newydd penderfynais i edrych ar ein halbym priodasol a sylwi ar y ffrindiau sydd wedi ymballau o'n bywyd beunyddiol. Dim am unrhyw reswm penodol, ond oherwydd, fel y gwyddoch chi, prysurdeb a threigiol bywyd teuluol a gwaith. Ac fe esgorodd edrych ar y lluniau priodas ar adduned flwyddyn newydd. Yr adduned oedd ailgysylltu a phobl yr oeddwn ni wedi bod nagos atyn nhw, ond wedi ymballau. Ac un o'r rheini oedd mab y dyn ar y chwith. Roedd ei deulu, yr hennaf yw enw'r teulu, neu'n Gymraeg yr hynaf yn Locrono, wedi bod yn garedig iawn am mi, wrth i mi grwydro Llydaw yn feugeinia, ac roedd o yn bresennol yn ein priodas ni. Dyma felly benderfynu eleni ar ail gysylltu. Yn amserol hefyd, oherwydd roedd yn flwyddyn y Bererindod yma, sydd ond yn cymryd lle bob 6 blynedd yn ei bentre genedigol. Dyma oedd y cyfle i mi atgysylltu ac ailgyflwyno ei hun i Lydaw. A mi yw'n fod nifer ohona ni wedi cael y fraint o ymweld â'r pentref hudolus hwn. Mi yw'n fod Mr William Owen wedi ysgrifennu amdano fel pentref nid yn unig yn hudolus, ond un cyniweiriol a chwbl diollwng. Cyniweirol. Dyna air da, haunting, fysa'r Sais yn dweud. A mae'r benderfyniad hon yn achlysu'r gwbl arbennig i deulu a chymuned. Hoffwn i'r bore yma fyfyrio am rai munudau ar achlysur arbennig arall i deulu a chymuned yng Nghanad Roma yn Galilea yn amser Iesu. Yn yr ail bennod yn yr Efengil yn ôl Iowan, yr adnod gyntaf,
yn darllen fel hyn. Y trydydd dydd, yr oedd priodas yng Nghana Galilea, ac yr oedd mam Iesu yno. Gwahoddwyd Iesu hefyd a'i ddisgyblion i'r briodas. Mae'r adnod, fel y sylwch chi, yn dechrau ar geiriau y trydydd dydd. Mae'r geiriau yna, wrth gwrs, wedi dod i mewn i'n hiaith ni, bellach, yn arbennig mewn cysylltiad a'r atgyfodiad. Ond petai ni yn cyfieithu yn iawn i Gymraeg neu Lydaweg, nid dyna dylai ni fod yn ei ddweud, ond aildrannoeth efallai, neu drenydd, fel fyswn i'n deud yn y gogledd. Ychydig iawn ydym ni'n clywed o ddefnyddio y tu allan i hen Sir Ddyfed, beth bynnag ar yr ymadroddion ailechddoe neu aildrannoeth. Ond mae'n ymnatrodd cyfarwydd iawn i lifer ohonach chi, dwi'n siŵr. A petai Arwel Owen yma y bore yma, y gŵr o Sir Benfro, mae fysa'n gwybod yn iawn yr ymadrodd. Felly, yr hyn y mae Ioan yn ei olygu yw aildrannoeth, drenydd. Roedd yr Iddewon am ryw reswm yn cyfri yn rhyfedd iawn. A pan fydden nhw'n cyfri'r diwrnod cyntaf yr un pryd. Felly, y trydydd dydd yn golygu y diwrnod ar ôl y drannoeth. Felly, yr aildrannoeth i'r digwyddiadau oedd wedi digwydd cyn hynny. A mae Ioan hefyd yn bwysig yn cyflwyno y cysyniad mae nid seremoni un dydd oedd y briodas yma. Roedd y briodas yn cael ei gweld fel cyfamod, sanctaidd, nid dim ond cytundeb cyfreithiol, ond teuluoedd cymuned gyfan yn cymryd rhan. Felly, ar y diwrnod cyntaf i ddechrau, byddai'r priodfab yn mynd mewn gorymdaeth gyda'i ffrindiau i'r dir priodferch, i'w arwain yn ôl i'w gartref neu i'w cartref newydd. Ac roedd gwin yn rhan anatod o dathliad, sydd oedd yn symbol o lawenydd a bendith. Yr oedd y briodas yng Nghana Galilea, ac rydyn ni yn y bennod yma yn cael gwybod gan Ioan rhyw chydig ynglyn â phwy oedd yno. A wnewch chi ganiatáu fi, dwi am ychwanegu rhywun arall i'r bobl oedd yna. Mi garwn ni ychwanegu un cymeriad y bore yma o ran ein dychymyg, ac mae'n talu ni yn aml iawn mewn ambell i hanes i ychwanegu rhyw bethau gan ddefnyddio beth mae'r Sais yn ei alw'n suspended disbelief. Mae'n beth dymunol a hylaw dros ben y suspended disbelief yma wrth gyflwyno neges. Oherwydd mi fyddwch chi'n gweld pobl yn gwneud pethau rhyfeddau mewn bywyd. A mae'n werth i chi ddefnyddio chydig bach o hwn, y suspended disbelief, mwyn i chi gredu eich clustia. Yr hyn maen nhw'n ei ddweud wrthych chi ambell waith. Neu mwyn i ni helpu i ni gredu beth ni'n ei weld gyda'n llygad yn hunan. Fan hyn, am y tro, yn ychwanegol at y gwahoddedigion, pwy sydd wedi dod i'r briodas. Ond ydych chi wedi gweld llawer un o weithiau mewn priodasau, a fe weles i sawl un dros y sil diwetha, y ffotograffydd. Dyma fo. Na ni. Mae hwnnw hefyd wedi cael dod am y tro i'r briodas yma yng Nghana Galilea. A mae wrthi yn tynnu lluniau. Mae'n tynnu lluniau y priodfab a'r briodasferch. Wedyn mae o'n mynd i dir priodfab fel sydd yn arferol ar y diwrnod cyntaf, i ddisgwyl y perthnasau. A meddyliwch amdanynt, Rachel, efallai, Rebecca, efallai, yn dod o Bethsaida, ac wncl Isaac, efallai, neu wncl Jacob, yn dod o gyfeiriad Capernaum. A mae'r ffotograffydd tu fas i dir
priodfab yn eu tynnu nhw'n dod. A maen nhw'n cyrraedd ar tŷ yn mynd yn llawn. A wedyn, y noswaith honno, yng nghanol yr ialtwch i gyd, dim ond y priodfab wrth gwrs, a'i perthnasau ei ffrindiau yn y tŷ ar y diwrnod cyntaf. Mae o'n tynnu lluniau gyda'i gilydd yn y fan yna yn hir priodfab. Ac wedi cael llun pawb yno, fe yn mynd draw i dŷ rhywun arall, y priodferch, neu y briodasferch fel byddwn ni'n dweud. Wel nawr fan hyn, beth sydd yn mynd i ddigwydd? Mae'r mam wrthi yn bennu gwynio hem y ffrog efallai, gyda'r ferch, y briodasferch. Mae yna rhywbeth bach wedi digwydd a mae wrthi'n gwneud y pethau diwetha cyn bod y priodfab yn dod i'r tŷ. Wedyn, maen nhw wrthi'n trio gyfalu fod y poratoada yn iawn. A maen nhw'n gofyn iddo fo, ydyn nhw'n dod? Yn gofyn i'r ffotograffydd, ydyn nhw'n dod? Ydyn, dyma nhw'n dechrau ar y ffordd. A chwarae teg iddo fo, fel pob ffotograffydd da, yn dechrau'r ganrif gyntaf yna. Dyw ddim yn deud gair wrthyn nhw. Mae geg yn nghau. Dyw ddim yn cyfadda beth sy'n mynd i ddigwydd, a dyw ddim yn gwneud wrthyn nhw pryd maen nhw'n mynd i ddod. Maen nhw'n cael eu cadw yn y tywyllwch. A phan mae yna fo yn tynnu lluniau wedyn, mae o'n gweld y merched sydd o'i hamgylchu, a mae'n tynnu lluniau ar teulu yn y fan yna. Ac yna, yn ddi-rybydd hollol, mae rhaid fel gyda'r merched fod â golau yn ei lampa, a mae rhaid i'r ffotograffydd y ganrif gyntaf fod gyda'r batris wrth law i dynnu y flash, mwyn sicrhau fod pob agwedd o'r briodas bwysig yma yn cael ei nodi. Ac yn canol y nos mae'r priodfab yn mynd i gyrraedd, ac mae'n tynnu llun y briodfab yn dod a'r ffrindiau gyda gef. Ac yna, wedi mynd draw i dŷ'r priodfab, wedi iddyn nhw fod gyda'i gilydd yn rhy'r priodferch, dyma ni wedyn y briodferch a'r priodfab a'r ddau deulu yn mynd draw i'r tŷ. Ac yno, maen nhw gyd yn cysgu am y nos. Drannoeth mae'r ialtwch mawr, a dyna'n union lle mae Iowan yn dechrau'r stori. Drannoeth mae'r ffotograffydd ar ei brysuraf. Ac mae o'n chwarae teg iddo fo, mae o'n ffotograffydd arbennig. Mae hwn yn tynnu lluniau byw o'r hyn sy'n digwydd yng nghanna y candid camera. A'r hyn y garon ni ddychmygu yw'ch bod chi yn gweld rhyw 4 o'r gwahoddigion eraill yn edrych ar yr album wedyn pan maent yn hun. Felly dwi am i chi eich tywys chi i'r trydydd dydd yma ac ystyried am funud 4 cymeriad neu 4 o'r gwahoddigion sydd wedi dod. A dwi am i chi feddwl amdanyn nhw gyda ôl trannoeth edrych yn ôl ar y cyfnod yma yn y briodas. Gai ddechrau yn gyntaf gyda plentyn yn y briodas. Dyna fo. Un ohonyn nhw yw'r plentyn. Ac mae o yn edrych ar yr album, ar y llun yma, pan mae o'n hen efallai. Ond yn y lluniau, plentyn bach ydi o. Yn y briodas, mae o yna yn chwarae o gwmpas traed y rhai sydd yno. Ac mae'n ei weld ei hunan, ac mae'n meddwl do, wrth edrych ar y llun, wrth iddo fod yn hun, rhyw ddiwrnod ymhell yn ôl, yn y mywyd i, fe ges i na fod yn agos at y gwaredwr, at Iesu. Mi ges i fy magu gyda gef, mi ges i weld o bod yn gwmni i fe. Tybed y fyddach chi, petai chi gyda hwnnw'n gweld ei lun eich hunan yn blentyn, y byddach chi'n dweud yr un profiad. Beth bynnag yw cyflwr fy nghalon ei heddiw,
Beth bynnag yw'r aflendid sydd yn mywyd ni heddiw. Efallai fysa ni'n dweud wrth gofio yr atgof melys yma, dwi'n cofio bod gyda'r gwaredwr yn agos ato fe mewn gweddi a gwileidra slawer dydd. Dyna un bydd yn edrych yn ôl ac yn meddwl am y fraint gath e fel oedd e pan oedd o'n blentyn. Dyma ni'n symud yn ymlaen nawr at yr ail gymeriad, gwas priodas. A dyma gwas y priodas sydd eto yn edrych ar yr album priodasol yn hwyr yn ei fywyd. Gwas priodas. Yn bersonol, dim ond unwaith bues i yn was priodas, ac roeddwn i'n meddwl tipyn o fy hun ar y diwrnod hwnnw. Wrth gwrs, mae o'n jobyn pwysig, ac roedd yr araith yn fy mhoced yn barod wrth gwrs. Oherwydd mae gwas priodas wrth gwrs yn ei gyfri hunan yn ddyn weddol allweddol yn y briodas. Y gair yn Saesneg yw best man, sydd yn cyfleu y peth i'r dim yn dydy. Mae yw'r bobl bwysig ar y dydd fel yna ydy ni. Ac fan hyn yng Nghana, fe fyddai'r gwas priodas. Bydd o wedi meddwl am ei bwysigrwydd efallai ei hun ar y dydd yma, yn sylweddoli wrth edrych ar yr album, ei fod wedi rwsyd i gwthio ei hun i flaen bron pob llun. A pan oedd o'n gweld y par wrth i'n cael ei tynnu llun, mi fydd o'n trio bod yn rhan o'r llun yna. Falla, yn y cefndir, fydda fe'n gweld yr arglwydd, fel da ni'n gweld yma, yn sylweddoli'n sydyn, pa mor bwysig oedd o'n meddwl ei fod o ar y diwrnod hwnnw. Ond na un a oedd yn llawer iawn pwysicach na fo yn y briodas na. A mae chydig o'i lun yn dod i'r golwg. Fe ddwedodd y parchedig John Gwilym Jones nifer o flynyddoedd yn ôl o'r pwlpid yma, pan oedd o'n archderwydd. Wel, mae rhaid i fi ddweud, dyna chi swydd sy'n dysgu gwileiddra i rywun yw bod yn archdderwydd. Fel arall mae rhai o'na chi'n meddwl, siŵr o fod, gan ei fod o'n gwisgo dillad mor grand. A fe ddwedodd o, wel nawr un peth yr allwch chi sylweddoli pan dach chi ar y llwyfan yr Eisteddfod na yn llywyddu, dwedwch seremoni y coroni a'r fedalryddiaeth a'r cadeirio, a fydrai weld fod Mrs Mary Williams yma heddiw'r bora, a dwi'n siŵr wrth i'r archdderwydd gadeirio gwobr Daniel Owen hefyd. Ond un peth sydd yn sicr cyn diwedd y seremoni, bydd un sydd yn mwy dawnus na chi yn mynd i ddod i'r llwyfan. Dyna be ddwedodd y berchedig John Gwilym Jones. Dyna bwrpas y seremoni, yw anrhydeddu un sydd â dawn wirioneddol yn perthyn iddo fo neu hi. Felly eilradd i chi yn gwybod o'r dechrau, cyn dechrau'r seremoni. Mae ar lygad un arall, mae ar lygad y gynulleidfa yn mynd i fod. Ac ar ni feddwl ein bod ni gyd yn medru mynd drwy fywyd fel yna, yn sylweddoli beth bynnag wnawn ni, pa bynnag o ran y pwysigrwydd da ni'n deimlo weithiau. Dim ar yn llygad ni dylsa ni edrych, ond ar Iesu, pen tywysog a pherthaethydd ein ffydd ni. Yr hyn sydd yn bwysig ydy y deheu na am gael y cyfle i anrhydeddu y mab. Un arall falle, dwi'n gallu meddwl amdano fo'n edrych maes o law ar yr album priodasol, ydy llywydd y wledd, llywodraethwr y wledd.
Dyna'r enw a roddir fan hyn. Falle fe fysa chi yn ei alw fo yn manager y gwesty, yr hotel manager. Pwy bynnag fyddai wrthi'n gyfalu am y trefniadau, roedd o llywydd o wledd wedi gwneud cawl o bethau ar y diwrnod hwnnw. Ac roedd o wedi rhedeg allan wrth gwrs o win, o bob peth yn ystod o briodas. A fe wn ni fod hyn yn rhan anatod, rhan allweddol o'r ddefod. Ac felly ni ddychmygu hwn oherwydd bod y ffotograffydd yna wedi ei ddalo yn dangos gwewyr meddwl. Nid yn unig mae wedi tynnu lluniau o bobl tu allan i'r gwesty, ond yn tro yma mae o yn tynnu llun yn y gegin. Ond da ni'n gweld ar wewyr ei feddwl o bod rhywbeth mawr ar ei feddwl o bod wedi wneud smonach. Ac yn y cefndir fe fyddai llywodraethwr y wledd yn ei nabod ei hunan ac yn gweld ei wyneb ei hunan yn y cefndir. Ac yn gweld y gofid yn gofyn ydw i'n mynd i golli'n swydd y bore yma. Ac ar sail y drychineb yn y briodas, dyna chi ddyn a phryder yn llenwi ei wyneb, yn byw trwy argyfwng i fywyd. Beth bynnag fydd hynny'n dod o brofiad i ninnau, a byddwn ni'n medru edrych yn ôl ar ambell i adeg yn ein bywyd ni, pan rydyn ni wedi bod yng nghanol smonach, pan rydyn ni wedi bod yng nghanol argyfyngau. A mae yna rai ohono ni sydd yma ar bore yma yn gwybod am deuluoedd sydd mewn argyfwng y bore yma. Ac yr unig da ni'n troi, meddwl gynnu, ac yn troi a gorfod cerdded trwy gysgodion bywyd. Ond, feddyliwch wedyn y llawenydd fydd yng nghalon y llywodraethwr o wledd. Byddai fod yna un yn bresennol sy'n medru difar cysgodion i gyd, cael gwarad o'r gofid yma. Yn y diwedd yn ein bywyd ni, dyna'r cysur sydd gyda ni. Beth bynnag yw'r cysgodion a'r argyfyngau, yr un bydden ni'n medru dibynnu arno fo, ydy y sawl nath Mair sôn amdano. Beth bynnag y dywedydd hwn wrthoch chi, gofalwch wrando arno ef. Ac wrth gwrs mae'n sôn am Iesu yma, gofalwch wrando arno ef. Mae yna un arall, neu fwy nag un arall efella, sy'n edrych ar yr album yn ei henaint. A be wnaeth y ffotograffydd cyn mynd o'r briosas, fe welodd o dwr o fois. Bechgyn ifanc oedden nhw. Wel, mwy na lai, yn eitha ifanc, a rhywun yn ei canol nhw. Oedden nhw'n ei alw fo'n arglwydd yn ôl pob sôn, a fe wedodd e wrthyn nhw, dewch fan hyn, medda'r ffotograffydd. Dewch i gael tynnu'ch llun efo'ch gilydd. Y gwaredwr yn sefyll yn y canol, a disgyblion o'i amgylch. Falle rhan helaeth o'r deuddeg, neu falle un neu ddau arall. A meddyliwch petai chi yng nghwmni un o'r disgyblion oedd wedi cefnu arno. Fel na ni'n clywed am rai yn y Testament Newydd. Mae o efallai ar ymyl y llun yna. Fe welwch chi fyna fwy na deuddeg yma. Fallai mae Dafydd mab Simeon o Gapernaum ydi o. A mae o bellach maes o law yn ei henaint yn gweld ei hun ar gyrion y llun yma. A dyna chi brofiad i hwnnw, yn edrych ar yr album a'n gweld llun gwaredwr i fywyd. A'r disgyblion a fu'n ffyddlon ac yntau y disgybl a'i gadawaddoedd ar ymyl y llun. Tybed a fyddech chitha yn teimlo rhyw gysgod o'r un hen brofiad.
Achwch chi'n meddwl mi ges i bob cyfle i fod yn ei gwmni. Mi ges i bob cyfle i'w ddilyn o. Ac eto i adael o nes i. A gyda o y byddach chi yn edrych ar yr hen album yma. Wrth i mi gloi heddiw'r bore, beth am eich chi nôl eich album priodasol, neu album aelod o'r teulu, neu ffrind, neu llun yr aduniad ysgol, y coleg, a gwneud adduned heddiw i ail gysylltu gyda'r sawl yr ydych wedi ymbellau oddi wrthyn nhw. Efallai bydd o'n cymru chi ar daith, efallai i Lydaw. Ond mae'r weithred o edrych unwaith yn rhagor ar y lluniau yma yn ein bywyda. Mae'r weithiad o droi yn profiad ni, o droi yr anghyffredin, o droi y cyffredin yn anghyffredin. A cofiwch hefyd, mae gweithred Iesu o droi dŵr yn win yn symbol o'i allu yn wastadol i lenwi'r bwlch, i'n bendithio, yn dod â'r gymuned ynghyd, yn fodd i roi llawenydd newydd a chanfod yr anghyffredin yn y cyffredin. Beth am eich i'w wneud felly ar y dduned i edrych o'r newydd ar y lluniau a chanfod y llawenydd o ganfod hyn fe welwch chi yr hyn sydd falle yn ymddangos yn y llun anweledig o graffu ar y llawenydd fe gewch chi edrychiad hefyd ar Iesu yn gwahodd ninnau i'r wledd briodasol o'r newydd. Y wledd sydd yn agored i bawb mwyn ei enw. Amen. Fe glowni ein haddoliad y bore yma drwy gyd ganu emyn ac emyn dôn sydd wedi bod yn y newyddion yn ddiweddar, sef Cwm Rhondda. Mae yna gronfa sydd wedi cael ei chreu mwyn ceisio achub y capel hwnnw yn y cwm hwnnw, ble clywyd Cwm Rhondda y tro cyntaf. Felly, beth am ni gyd ganu felly, rhif yr emyn 319. Welen sefyll rhwng y myrtwydd, wrthrych teilw o'm holl fryd, mai o ran y rwy'n adnabod, ei fod i'w chlaw gwrthrychau'r byd. Henffych fora y caf i weled fel y mae, ac yn y blaen, rhif yr emyn 319.
sydd i mi mwy awnelwyf ac eilunod gwael y llawr, tystio rwyf nad yw ei cwmni i'w gystadlu am Iesu mawr, o am aros yn ei gariad dyddiau foes, boed bendith y tad, y mab a'r ysbryd glân o arno ni. Hyd byth. Amen.